Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Таяпа ялӗнче вырнаҫнӑ авалхи хула таврашӗ пирӗн йӑх-несӗлсен пурнӑҫне, халӑх историне упракан вырӑн. Пӗлтӗр унта тутар тата чӑваш археологӗсен ушкӑнӗ ӗҫленӗччӗ, чылай артефакт тупнӑччӗ. Кӑҫал ҫак ӗҫе тӑсмаллаччӗ, коронавирус чӑрмантарман-и, Маргарита Мельникова каласа парать. Аслӑ Таяпа ялӗ ҫывӑхӗнчи хулана ӑсчахсем 1948 ҫулта чавса тӗпчеме пуҫланӑ. Паян ӗмӗрсем каяллахи хула пирки ӑна ҫавӑрса илнӗ валпа ҫырма вырӑнӗ ҫеҫ аса илтерет. Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче ҫын вӑйӗпе тунӑ валсем ҫеҫ 10 метр ҫӳллӗш пулнӑ теҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта тыр-пул та акса илнӗрен ҫӗр самай тикӗсленнӗ. Паян тӗп пуянлӑх ҫӗр айӗнче упранать. Эпир виҫҫӗ халиччен те ҫак 20-25 гектар ҫинче вырнаҫнӑ лаптӑк ҫинче ҫӗр айӗнче мӗн пулнине пӗлсех каяймастпӑр. Ӑҫта унта, тен, кирпӗч-и, тен, тимӗр-и, тен, нӳхреп евӗрлӗ пушӑ вырӑн-и, лаптӑм-и е ҫурт вырнаҫнӑ тата ытти япаласем пулма пултараҫҫӗ. Анчах та пӗтӗмлетсе калама паллах, тӗрлӗ евӗрлӗ техникӑна усӑ курмалла. Юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек методикӑсемпе эпир усӑ куратпӑр. Ҫак тӗрлӗ евӗрлӗ магнитометрсемпе, резонанс технологисене усӑ курса ҫак техника пире, паллах, кӑтартса парать. Ӑҫта эпир малашне ӗҫлеме пултаратпӑр. Шӑпах кӑҫал специалистсем ятарлӑ прибор, георадарпа усӑ курса ҫӗр айӗнче мӗн выртнине тишкернӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн археологи пайӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ Николай Мясников палӑртнӑ тӑрӑх ҫак приборсем ытларах чухне калӑпӑшлӑ объектсене палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кил-ҫурт вырӑнне, хуҫалӑхра усӑ курнӑ объектсене. Ытларах ҫулӑмпа усӑ курнӑ, хурҫӑ шӑратнӑ, металпа ӗҫленӗ вырӑнсене те ҫак приборпах палӑртма май пур. Тӗпчев ӗҫӗсене археологи геофизики лаборатори специалисчӗ Владимир Бездудный ертсе пынӑ. Халӗ археологсем ятарлӑ карта хатӗрленӗ. Ҫакӑ малашнехи ӗҫсене тӗрӗс йӗркелеме, артефактсем нумай вырӑнӗсене тӗпчеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Мария Федорова, Андрей Спиридонов.